Khatvei lai nupi khat an buk toilet pan a khuadak leh putek thum a inn mai a tum uh a, a muh ngeite hi lo ahih manin, kong theih ngeite bel hi kei uh cin, ahi zongin na gilkial kha ding ahih manin nek theih khatpeuh kong piak theih nadingin hong lut un, ci-in nupinu in sam hi. Tua ciangin na pasal inn ah om hiam, ci-in putekte in dong a, om kei, nasem hong tung nai lo hi, a cih ciangin putekte in, tua ahih leh hong lut thei kei nung, ci-in dawng kik hi. Nitak a pasal in hong tun ciangin thupiang teng nupi in a pasal kiangah gen a, a pasal in, tua leh kei in hong tung ta ka hih ciangin hong lut nadingun va sam in, ci-in putekte sam dingin sawl hi. Ahi zongin putekte in, ko ka vekun hong lut khawm thei lo ding hi ung, ci-in dawng kik ahih manin lamdang sakna tawh nupinu in, bang hangin maw, ci-in dong hi. Putekte lakah khat in, ama min pen itna hi, ci-in a lawmpa khat kawk a, a dang khat a kawk kawmin, amah pen gualzawhna hi, kei ka hih leh itna hi. Inn sung va tum kik inla, ko teng thum lakah kua hong sam ding cih na pasal tawh va kikum un, ci-in gen hi. Nupi zong inn sung tum pahin a pasal kiang gen a, a pasal nuam lua kisa in, a hoih ngel vele, hauhna sam pah ni. Amah hong pai-in i inn sungah hauhna tawh hong kidimsak leh hoih in ci, ci hi. Tua pen a zi thukim lo ahih manin, u aw, gualzawhna sam leng hoih zaw lo ding hiam, ci-in a gen laitakin, a tanu un a nu le pa kihona galzak ahih manin, nu le pa aw, itna sam leng hoih zaw lo ding hiam, inn sungah itna tawh kidim le nuam mahmah ding hi, ci-in hong gen hi. Tua ciangin a pasal in a zi kiangah, tua leh i tanu cih mang ni, ci-in itna sam dingin sawl hi. Nupinu zong inn pua hong paisukin putek thumte kiangah, no lakah itna kua na hi vua le? Ko tawh hong omkhawm dingin itna hong pai dinga hong sam hi ing, ci-in gen hi. Tua panin itna zong dingto pah a, inn sung lut dinga a pai laitakin hauhna le gualzawhnate gel zong hong zui uh hi. Nupi in lamdang sa a, hauhna le gualzawhnate kiangah, itna bek ka sap hi lo hiam, bang hangin no gelin zong hong zui na hi uh hiam, ci-in dong hi. Tua ciangin putek thumte in, hauhna le gualzawhna khat zawzaw sam hi lecin, ko a dang nihte in hong zui thei lo ding hi ung. Ahi zongin itna na sap ciangin ko itna paina na a zui ka hih manun amah tawh hong paikhawm thei hi ung. Itna omna munah hauhna le gualzawhna om den hi, ci-in dawng hi. Tua ahih manin ei mihingte nuntakna adingin hih leitungah itna sangin a thupi zaw khat beek om lo cih hong phawksak a, i biak Pasian zong itna ahi hi. Tua hi a, itna nei kim tek dingin a za a ngai mimal kim ciat tungah Topa in thupha hong pia ta hen.